Sa rang seo, taspanna me chunas Gníomhaíocht a Chruthú mar Seesaw na Seesaw. No de úsáid an múntaí físeán tugann sé níos múide de bhúntaí ábhar níos fiúntaíoch le fád na scoláidí. Cé bhfuil bailí éagsúil an chun físeán na úsáid ar Seesaw, tá chun uirlis tafad an scála na úsáid chun taspanta sa olbhú na scoláidí. Chun Gníomhaíocht a olbhú ar Seesaw, taimmuid chuig an leabharlán Gníomhaíocht an seo. Brúan muid de grappa seo chun Gníomhaíocht nó a Chruthú. Tá na cruthair líonta isteach agam don Gníomhaíocht seo hána féin. Tá sé bunaí ar scéal uimhir 8. Caitheann na scoláidí breanúid a gceart beg, brúad a bhocail seo chun curla na bhreagra, agus é dead a brúa na leithnaí iad a líon isteach agus a go d'oibre cíochta. Tá tafad duna teobracha chud ar fáil agam freisin mar gúin Gníomhaíocht dírí ar scoláidí na rangan na sóisialach sa bhunscail. Tá gá fáirt a bheith le líon amach agam, an chéad ceann is sin an ranóg Ilbheáin. An sin tasmanna me chunas template a Chruthú do iadaghaí na scoláidí, chun na teobracha Ilbheáin a chud isteach brúm ar na grappa seo. A dosa báda, ceangla me cuid láthair PowerPoint a fuad mar twinkle. Tá sé sábhailt agam mar thucaméid PDF ar mar riomhide, mar sin ba me ábalta úslódal go Seesaw. No de tá úslódal díonta agam a document PDF, tagann sé isteach san uirlis líneacht. An seo is féidir an fáil réile éon sláánna nach bhfuil ag teastáil. Tá sé tábhairteach lúin seo go ligad Seesaw Plus duit cuid láthair nó PowerPoint sos go fiche sláánna na úsáid. An chéad uile chud me tafad le mocha sláánna an ceann ar ceann, tugann sé seo deistum ábhar gach sláánna na bhíonú don na scoláidí. Mar ólas tugann Seesaw cad na húsadóirí tafad a bhaid an chúgnúmad a chur le gach éon sláánna. Chun tafad a dhéanamh brútham ar an grappa seo. Ba cúda síos. Inniuh a scoláidí tá muid chun gachar na ólam faoin uimhir 8. Could mit stoppar se tafad? Agus feice tú na úsáid muid ach 6 second as a chúig númad atá cadí don sláánna. Brúm ar an grappa dís chun críochnú, leanan an próise sé daig gon 10 sláánna eile. Mar sin tá físeán agus fuaim cur agam le mar chuid sláánán ar fad. Tá chuid na sláánna níos idirghníomhí na chuid eile. Cuidim le chéile cehéad méad atá le feiceán. Híon, 2, 3, 4. Is an chéad céim eile na físeán samplach a Chruthú den template a bhaile críochnú ag na scoláidí mar hasc. Seo template atá crochaí agam hána féin ar Seesaw. Chrocha mé ag úsáid na huirlis líneacht ar Seesaw, chud me text leis, crochanna agus rinne me agraholacht ar a gá an chúlver. Tá sé tábhairteach 8 grappa orma agus 8 grappa bhuí a chud isteachán sa bhealach na friche scoláidí as grappi. Dína me tafad an féin a críochnú na Gníomhaíochtaí sa bhealach ama is ag scoláidí céird atá le díana acu. Ba cúda síos an. Inniuh a scoláidí ba orí an uimhir 8 dhéanana. An bhfuil si banán smaoinead bhealtaí éagsúla chun 8 dhéanana agus úsáid a bhaintas na crappiach an cabharlíb. No na bhain na crappiach go léamh chud an áit scríbigí bhór nibid ápairt faoi. A híon, a 2, a 3, a 4, agus a 5, crappa goram, agus na híon, 2, 3, chnappi bhuí. Fágaí sa gá seo bhór marcóid, ceann goram, agus scíobh síos an uimhir 5, tá 5 crappa gorama againn, agus rána an marcóid buí, chun na 3 chnappa bhuí a léirú. 5 móide 3 sinna 8. Tá taspantas físe níos againn den tasca tá díonta don na scoláidí. Mar eicintún seo tá an cód fuma an cuid láthair PowerPoint agus an físeán ceangailte agam leis an Gníomhaíocht. Chun 10 chóirt an na scoláidí hospan céird atá fólmaí acu faoin scéal uimhir 8, caithfeá tasca nach Chruthú dóibh le críochnú.
Anseo ceanglín bilog aibre conas ifide a dhéanamh atá sábailte agam a bhuidim document PDF. Oideach tugann an document PDF anseo isteach tugam isteachas an Oideachas. Tuair sé deistom níos mó leanaí aibre a chruthú don na scoladí atá le críochnú. An chéad leathanach eile atá chun a chur leis ná iarraidh na scoladí 8 gearcail a tharraingt ar an leathanach. Ar deide, chuidir me leathanach eileán agus díana me a chruthú ar an template aibre, conas ifid 8 a dhéanamh agus a thospain me níos túisce. Thug me set scála di níos túisce agus díana me úslódal ar an íomha. Tugann sé seo ceadúm an íomha leanúach agus an 8 grappa a chur leis freisin. Mar dún seo is set scála na seo, níl na crappa seo idir an íomhach, mar sin caithe me 8 grappa eile a chur leis. Mura bhfuil de seagad set scála na hógáil agus íomha áil den scáláin, is féidir le tar nói an gníomhaireacht seo a dhéanamh ón tús. Nuair atá tú sás leis an gníomhaireacht, is féidir le cópáil dhéanamh air, chomh minic is mín leat sa bhealach go mbeidh deise na scoláidín ifid 8 a dhéanamh in mealaí éagsúla. Sa gníomhaireacht seo, tá me gearradh go dospainne siad conas an ifid 8 a dhéanamh ar chúig bhealach giftúla. Nuair atá an template críochnaithe brúm ar an grappa glas. Sábhail am gníomhaireacht agus cuidim a gód móranga é. Deanna muid inis é chunas mar bhdeanann seag na scoláidí. Seo mar ecin na scoláidí an gníomhaireacht is féidir leis na scoláidí na teoiricha léamh agus na teoiricha fuama hinnim freisin. Chun an tospontas Físe eáil brún na scoláidí ar an sampla anseo. Tá riomh a bhuachad is hálíní, tá muid chun fólam faoin ifid 8. Tá chríd na sleánain ar fad. Seo deach leachtas múntóide ag taú leis na scoláidí agus a dtíana scáfal ar a bhólam agus ag chud ábhar ar a fáil taobh mo den siúmóranga. Nuair atá tuiscint ag na scoláidí ar a gcunnceap agus ar scéal ifid 8, tá sé an phreagra a thabhairt os céann an template atá ar fáil agus an phreagra a cheola chuig na múntóidí. Má tá tú gearr an gníomhaireacht seo eáil a Seesaw, is féidir leat bolla ar an nasc seo híos. Mar ocail scáid, is féidir le múntóidí gníomhaireachtaí a chruthú mar seo a Seesaw chun conceap a bhúna ribhré nó mar haceacht ab bhaile, nuair deide chun measanú a dhéanamh de thuiscint na scoláidí ar topic.